Pealinnas tegutsevad ettevõtted loodavad, et riigilt halbu üllatusi enam ei tule. Eelmine aasta oli toitlustusäris tegutsejatele väga keeruline. Tallinna riigigümnaasiumid on alustanud õpilaste vastuvõtmist. Sellega tuleb gümnaasiumite kohti Tallinnasse juurde 880. Kes katsed edukalt läbivad, siis neid kohti peaks jääguma küll kõigile. Tere õhtust on reede 10. märts TV3 eetris Tallinna uudised. Väikeettevõtlus stressis paari aasta eest korona. Skandinaavias toetab riik energiakandjate kallinemisega kodumaist tootmist ja toitlustusettevõtteid. Meil peab stressis ettevõtja tasuma aga makse ise. Riigipoolne tugi jääb saamata. Täna said väikeettevõtjad kokku TalTechis, et probleeme omavahel arutada. Hüppeliselt tõusnud energiahinnad teevad väikeettevõtjaid murelikuks. Kui Põhjamaades on riik neil appi tulnud ja toidutööstuses või toitlustusäris õla alla pannud, siis meil on toimetulek endaasi. Väikeettevõtja ei taha Eestis enam riigilt halbu üllatusi. Kindlasti me täna oleme natukene ebavõrdses olukorras võrreles Skandinaavia nii-öelda tootjatega, eks, et kelle sisendid lihtsalt siis nii-öelda riigid kinni maksavad. Ettevõtja jaoks on olulised kuupäevad, kui tuleb tasuda riigimaksud. Pangad praegu väike ettevõtjaid rahastama ei kippu. Õnneks meil on ikkagi ka panganduses piisavalt suur konkurents, et mõned väiksemad ja tublimad kodumaised pangad siiski nii-öelda ka väike ettevõtjaid täna aitavad. Ettevõtlusega kaasneb stress, eriti praegusel ajal. Ilma pingeteta ei jõua kuhugi, kinnitab koolitaja Raimo Ülavere. Pigem peaks mõtlema, kuidas seda stressi nii-öelda manageerida või temaga toime tulla. Ehk siis vahepeal on need nii-öelda puhkusega asju vaja ja vahepeal on välja lülitada ja kõike seda, et luua endale niisugune mõistlik rütm, aga stressi vältimine ei ole kindlasti mõistlik. Toitlustus on kui Ameerika mäed. Vanalinnas sai COVID-i ajal räsida mitmed söögikohti. Kristjan Pääske peab Tallinnas mitut toitlustusäri ja nüüd kumab lõpuks lootusekiir. Muidugi on käimas madal hooaeg ja inimeste ostujõud on läbi euribori kasvu ja inflatsiooni vähenenud, et ilmselgelt on nii-öelda raskemad ajalt käsil läbi selle, aga teiselt poolt võttes on see esimene aasta üle mitmetu, kus meil ei ole COVID-i piiranguid. Toitlustajad on üle elanud raskeid aegu, ent ei nurise. Ettevõtja peab olema paindlik ja hoidma töötajaid. Möödunud aasta oli toitlustusäris mitmetähenduslik. Me oleme ise avanud eelmisel aastal ühe äri ja sulgenud ühe äri, nii et see läbi on tulnud võidelda ellujäämise eest, aga ma arvan, et tegelikult nii-öelda see heas mõttes võitlus, see ongi üks osa ettevõtja elust. Ettevõtjate arvates tuleb ja on võimalik praeguses kriisiski ellu jääda. TalTechis toimunud väike ettevõtjate kokkusaamine andis selleks lootust. Tänasest saab registreeruda sisseastumiskatsetele Tallinna uutesse riigigümnaasiumitesse. Nimelt avab sügisel Tallinnas uksed kolm uut kooli, Mustamäe, Pelgulinna ja Tõnismäe riigigümnaasium. Esialgu võetakse vastu ainult 10. klassid, ühiskatsed toimuvad 1. aprillil. Uued riigigümnaasiumid Tallinnas pakuvad laiapõhjalist gümnaasiumi haridust. Igal koolil on aga seejuures oma eripära valikmoodulite ja ainete näol. Mustamäe riigigümnaasium, kus praegu käib veel kibe ehitustöö, võtab vastu 360 10. klassi õpilast ja teeb tihedat koostööd kõrvalasuva TalTechiga, kuid mitte ainult. Kui meil nüüd uus slogan on, et astud ühte kooli, aga saad korraga nagu õppida 10. koolis, ehk meil on hästi suur rõhk sellele, et me tahame teha koostööd erinevate haridustasemega koolidega, ehk me teemegi koostööd kõikide Mustamäe koolidega, ehk näiteks tervishoiukõrgkooliga veel ja majanduskooliga, lisaks Tallinna Tööstushariduskeskus, Sisekaitseakadeemiaga. Tõnismäe riigigümnaasium alustab sügisel 160 õpilasega, kuniks veel uut maja valmis pole ehitatud. Sealne spetsiifika on linnaruumi teemad ja eneseväljendusoskus. Pelgulinna riigigümnaasium avab aga õppehoone nagu Mustamäegi 360 10. klassi õpilasele. Selle kooli fookuses on keskkonna küsimused, aga ka demokraatia. Lühidalt öeldes on nii, et 4 päevad on meil need päevad, mis on õppija enda kokku panna. Et 4-päevane tunniplaan koosnebki valik mooduli või valik kursuste ainetest ja seal siis tõesti meie pakume ainult õppijale valiku ette ja õppilane siis mentori toel valib. Kokku lõpetab Tallinnas selgevadel 9. klasse 4334 õpilast. Nendes gümnaasiumides jätkab eeldatavalt kuni 3700 õpilast. Haridusameti juhi Kaarel Rundu sõnul jagub gümnaasiumide kohti kõigile. Kui me panemegi need numbrid kokku, munitsipaalkoolide gümnaasiumi nii-öelda kohad,
ja liidame sinna riigigümnaasiumi tekivad kohad juurde, siis jah, saame kinnitada, et isegi natuke jääb ruumi, mitte küll väga palju, aga kõik, kes vastavad vastuvõttu tingimustele, kes katsed edukalt läbivad, siis neid kohti peaks jääguma küll kõigile. Tallinna ja Harjumaa riigigümnaasiumide ühiskatsed, millele registreerumine täna algas, toimuvad 1. aprillil. Ühiskatsed hõlmavad matemaatika, loodusainete, eesti ja inglise keele ülesandeid põhikooli õppekava baasil. Ehitustöödest tulenevalt on alates 10. märtsist kella 19. kuni 12. märtsi kella 22. Pronksi tänav lõigus Narva maantee kuni Tartu maantee tavaliiklusele suletud. Säilib tavapärane liiklus mööda Gonsiori tänavat. Tartu maanteelt ja Liivalaia tänavalt on võimalik liigelda mööda Pronksi tänavat kuni Kunderi tänavani. Loe lähemalt Jõe ja Pronksi tänava rekonstrueerimise ja liikluskorralduse kohta veebilehelt www.tallinn.ee/et/pronksi. Tallinnas Merimetsa tänaval avatakse uus kortermaja, mis on aga loodud psüühilise erivajadusega inimestele. Elanikud kolivad uude hubasesse koju aprillis. Merimetsa kortermajas on 5 korterit. Igas korteris hakkab perena elama 6 inimest, kellele on ööpäevaringselt toeks tegevusjuhendaja. Iga elanik saab privaatse magamistua. Lisaks on igas korteris avar elutuba ühistegevusteks. Tiimi juht paneb kokku personali, koolitab välja, vaatab, et kõikil oleks vajalikud koolitused olema, siis nõustab, jõustab, planeerib klientidega meile siis tegevus ja asju vastavad siis klienti iga individuaalsele olemusele, nagu ta soovib. 13 aastat on hoolekandeteenused töötanud selle nimel, et sulgeda suured psüühiliste erivajadustega inimeste hooldeasutused ning nende asemele rajada inimväärsete elamistingimustega väikesed ning hubased hooldekodud. Ei, selles ongi meie erinevus. See ei ole hooldekodu, see on kodu. See on kodu elanikele, kellel on omad huvid, omad tegemised ja neid samu oma huvisid me nendes kodudes siin toetamegi. Toetame seda, et inimene saab tegeleda sellega, mis teda huvitab. Ta saab minna kodust välja kogukonda. Leida seal endale meelepärased tegevused. Sel suvel suletakse viimane suur erihooldekodu Võisikul. Sellega saab lõpu erihoolekandereform, mille käigus suleti 16 suurt erihooldekodu ja ehitati hubased inimväärsed kodud. Kui Tallinna linna elanikul tekis vajadus ööpäevariks erihooldekande teenusele, siis ainuke võimalus oli minna mõnda nendest ilusatest kohtadest, mis kindlasti ei olnud Tallinnas. Noh, mis tegelikult oli siukene täiesti jabur olukord, et kolmandik Eesti elanikkonnast elab siin linnas, aga kui sul on abi vaja, siis sa pead minema Saaremaale või Põlvasse või Narva. Nüüd on võimalik ikkagi inimestel abi saada oma kodu lähedal nii, et nad ei pea ära minema oma koduste juurest, oma lähedaste sõprade juurest ja oma tuttavatest kohtadest. Samas Merimetsa majas asuvad ka sihtasutus Hea Hoog, Tallinna töökeskuse uued ruumid. Hea Hoog pakub töötamise võimalust 600 psüühilise erivajadusega inimesele üle Eesti. Psüühilise erivajadusega inimeste käsitööd võib leida veebipoest. Töötamine on taastumiseks oluline kõikidele, sest me kõik tahame tunda end vajalikuna ja endast kogukonda ka tagasi anda. Nõmme elanikel on võimalus avalikes pakendipunktides teostada jäätme käitlemise kvaliteedi kontrolli. Kuidas see täpsemalt käib, sellest meie järgmises loos. Skaneeri QR-koodid ja te pilti konteineri sisust. Jah, te kuulsite õigesti. Rääkivad pakendipunktid. Üks selline ootab teid Ränduri ja Olevi tänava ristmikul. 6 Nõmmel asuvat avaliku pakendipunkti on juba 1,5 kuud tähistatud QR-koodiga. Eesmärgiks on taaskasutatavate ning ringlusesse minevate jäätmete hulga suurendamine. Põhimõte on selline, et siis inimene läheb prügikonteineri juurde, võtab telefoni välja, avab kaamera rakenduse, skaneerib koodi ja siis avaneb veebileht, kus on üks nupp, tee pilt ja siis inimene teeb pilti konteineri sisust ja saadab selle meie veebilehele. Hetkel keskmiselt tuleb kuskil paar pilti päevas. Saadud tulemustest kaardistatakse kodanike jäätmete liigiti kogumise harjumused.
Saadetud piltide põhjal võib öelda, et üheks halvaks harjumuseks on see, et taarat kiputakse kilekottides ära viskama. Kõik inimesed kindlasti, kes täna veel seda ei tee, võiksid alustada jäätmete sorteerimist. Nõmme inimesed üldiselt on väga altid jäätmeid sorteerima. No, tegelikult meile endale meeldib kohtkogumine kollase pakendikotiga rohkem, aga me näeme, et lähimate aastate jooksul ka avalikud pakendikonteinerid kuhugi ei kao, et siiamaani on täitsa hästi vastu võetud. Wastelockeri innovaatiline elanike jäätmenõustamise katseprojekt aitab saavutada Nõmmel puhtamat keskkonda ning ühtlasi tõstab ka elanike keskkonnateadlikkust. Juulikuu lõpuni annetab Wastelocker iga tehtud foto eest toidupangale 50 senti. See idee tegelikult sündis sellest, et me tahame inimesi nagu rohkem kaasata, et paraku hetkel nii-öelda inimesed veel ei näe nagu sellist suurt väärtust, et kui nad saadavad selle prügipildi, siis nagu täiendavalt selle väärtuse loomiseks tekiski nagu mõte kaasata toidupank. QR-koodidega tähistatud pakendipunktid asuvad Hiiu Sihi tänava ristmikul, Ränduri ja Olevi tänava ristmikul, Valdeku ja Viljandi maante ristil, Raute 60 vastas, Nõmmeturu parklas ja Adra ning Rännaku puieste ristil. Vabaduse väljakul avati täna fotonäitus Ma valin elu, mis kujutab sõja eest Eestisse pagenud ukrainlasi ja nende lugusid. Näituse koostasid Ukraina sõjapõgenikest fotograafid. Näituse on loonud Ukraina fotograafid. Pildid kujutavad Eestisse pagenud ukrainlasi ja nende lugusid. Eesti on oma rahvaarvu kohta kõige enam Ukraina sõjapõgenike vastu võtnud. Paljud neist on elukoha leidnud just Tallinnas. Me otsisime viisi, kuidas tuua nende suurte numbrite tagant uuesti üksikud inimesed oma lugudega, mis kohati on väga traagilised, aga kus on tegelikult pea igas ühes terve filmi jagu materjali. Portreefotode juurde kuulub iga inimese lugu. Kes nad on, milline oli nende elu Ukrainas, kuidas nad on Eestis kohanenud ja kellena näevad end 5 aasta pärast. Fotograaf Natalia Foomina märkis, et tema jaoks on projekt olnud inspireeriv kogemus. Natalia tuli Eestisse oma 2 lapsega Odessast. No lihtsalt для меня участие в этом проекте дало возможность, наверное, ну, вдохновить саму себя на новые достижения, потому что общаясь с ребятами, ну, с теми, кто участвовал в проекте, я увидела, что много людей уже, допустим, выучили язык, уровень А1, Б1, уже сдавали какие-то госэкзамены. Много людей нашли себя вообще в других специальностях. Фотограф Дарья Праско on sündinud Hersoni oblasti väikelinnas Novaja Kahovkas. Viimased 10 aastat elas ja töötas ta Harkovis. Дарья tuli Eestisse koos oma ema ja 8-kuuse pojaga. Изначально мы, конечно, хотели, чтобы фотографии отражали наших героев, возможно, их деятельность, их увлечение или просто хотя бы то настроение, которое они сейчас испытывают. В некотором случае, я считаю, это у нас получилось. Конечно, сама выставка и подготовка этой выставки была зимой, что немножечко усложнило ситуацию, потому что короткий день. Фотонайтус on üleval kuni 25. märtsini. Külm märts toovad jaheda kevade. Keskkonnaagentuur on aga tänasest pühapäevani toimuval meremessil Tallinnas Eesti näituste messikeskuses kohal. Nii värske ilmaprognoosi kui messiboksiga, mille leiab näituste teehallist. Nüüd aga ilmateade. Ööl vastu laupäeva on selge või vähese pilvisusega sajuta ilm. Pärast keskööd pilvisus järgjärgult tiheneb, ent ilm püsib olulise sajuta. Õhutemperatuur on -11 kuni -13 kraadi. Päeval on pilves ilm, aegajalt sajab vähest lund. Õhutemperatuur on -4 kuni -6 kraadi. Ööl vastu pühapäeva on pilves ilm, sajab vähest lund, on pinnatuisku. Pärast keskööd pilvisus hõreneb ja sajuvõimalus väheneb. Õhutemperatuur on -5 kuni -7 kraadi. Päeval on muutliku pilvisusega ilm, võib hooglund sadada, on pinnatuisku. Õhutemperatuur on -1 kuni -2 kraadi. Ööl vastu esmaspäeva on muutliku pilvisusega olulise sajuta ilm. On pinnatuisku, õhutemperatuur on -2 kuni -4 kraadi. Enne lõunal on vähese pilvisusega sajuta ilm. Pärast lõunal pilvisus tiheneb ning hilisõhtul hakkab lund sadama ja tuiskama. Õhutemperatuur on -1 kuni +1 kraadi.
See oli reede 10. märts Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni esmaspäeval kell 18.15. Head õhtut!